Eis di maint fy mai, ni allaflau nath gari, ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Mi heiddais fod yn awr am nith, yn uffern byth yn poeni, bwyd wrthyf wedi trigarhau. Ni allaflau nath gari, ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari, ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Cafyfod i'r gogoniant maith, I ben fy nhaith at Iesu. Cafyne draw i'r man lle mai, ni allaflau na'i gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau na'i gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau na'i gari. I'r tad, i'r mab a'r ysbryd glân, rhof glodd ar dan heb dewi, y tri yn un ar un yn dri. Mae fenaid i'n ei gari, mae fenaid i, mae fenaid i, mae fenaid i'n ei gari, mae fenaid i, mae fenaid i, mae fenaid i'n ei gari. Wel, bore da iawn, a chroeso i chi gyd yma i'n gwasanaeth ni, gwasanaeth ar ddydd ola mis Ionawr. Y lluniau da chi di weld yn barod bore yma, o Lanefydd a Llansannan, does gynno ni ddim eira bore yma gweitha rhybuddion tywydd. Mae ddigon oer, mae di rhewi neithiwr, ond mae'n edrych yn ddiflas o gyfarwydd rhywsut heb eira. Dwi'm yn gwybod sut mae hi yn Llanefydd. Ond mae'r rhyfedd ydy sut mae eira yn gallu gwneud i'r cyfarwydd edrych yn rhyfeddol o wahanol wrth i'r eira ddod drost y wlad. Felly
Ta waith am hynny. Siŵr bod yna lot ohonoch chi yn ddiolchgar bod yna ddim eira. Ond mae o'n golygu ella bod yn lluniau fi i'r dyfodol yn mynd i fod chydig bach yn llwm o ran y golygfeydd fyddwn ni yn ei gweld. Ond diolch i bawb ohonoch chi sydd wedi anfon lluniau ymlaen atai. Dwi'n eithriadol o ddiolchgar. Da ni unwaith eto bore yma felly yn mynd i foli Duw hefo'n gilydd yn edrach ar rhai o'r salma. Ac wythnos nesa, mi fydd Gwydion Lewis, rheolwr canolfan Bryn y Groes Bala, yn dod i bregethu ni, a da ni'n ddiolchgar iawn ac yn edrach ymlaen i gael i gwmni fo hefo ni. Ond bore yma, fel o'n i'n deud, da ni'n mynd i fod yn edrach ar y salma, a da ni'n mynd i edrach yn benodol ar Salm 14, a mae yna 2 ddarlleniad o salma 14 ac 15 i ni wrando arnyn nhw yn ddiweddarach. Ond dowch ni gychwyn y gwasanaeth bore yma yn gweddio hefo'n gilydd. O ddiwyn tad, da ni yn diolch i ti am y cyfla bore yma i ddod ger bron gorsedd gras. I ddod ata ti yn gofyn arglwydd neu di yn dy ras, ymwneud da ni mewn ffordd arbennig. Arglwydd, da ni gyd yn dod o sefyllfaoedd gwahanol. Da ni gyd yn dod arglwydd o bosib a pethau gwahanol yn pwyso yna ni bore yma. Ond da ni'n diolch trwy Iesu Grist, yno ti, mae gynnon ni Dduw sydd yn dad i ni. Yn dad sydd yn gwybod am yn hamgylchiadau ni, yn gwybod am yr hyn yr ydyn ni'n ei wynebu, yn gwybod yn iawn am yr hyn da ni'n pryderu amdano fo. Felly yn dy dosturi, da ni'n gofyn y byddi di ar waith ynom ni trwy dysbryd glân. Wrth i ni wrando ar y gair, y bydd o yn datgelu ni bethau sydd yn wir amdano ni'n hunin, da ni ddim eisiau wynebu o bosib. Ac yn fwy na hynny, y bydd yr ysbryd glân trwy'r gair yn dod â ni i ddiolch, i ryfeddu, i foliannu yr arglwydd Iesu Grist yn gwaredwr ni, yr un sydd wedi sefyll ar yn rhannu yn lle ni, i farw ar groes ac yna codi yn fyw o'r bedd. Felly arglwydd, da ni eisiau cyflwyno pob peth i ti wan yn gofyn ar ei ti, nid yn unig yn bendithio ni, ond pobl ar hyd a lled y byd sydd trwy wahanol gyfryngau yn daddoli di y bore yma fel tad mab ac ysbryd glân. Gwranda'n gweddi ni a gwnaed y waith, gwneler dewyllus di, oherwydd yn bod ni'n gofyn y cyfan, yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yn nes ymlaen, mi fydd Dewi Williams Llanefydd yn darllan o Salm 14 i ni. Ond cyn hynny, da ni am foli ar gan, trwy ganu neu wrando ar un arall o'n hemyna ni sydd wedi ei seilio ar un o'r salma. Fyddwn ni yn gwrando neu'n canu emyn rhif 24 o lyfr Caneuon Ffydd. A mae geiriau'r emyn yn deud o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth, molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw, mae'n ben goruwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol ryw. A'r salm, geiriau'r salm wreiddiol sydd wedi ysbrydoli yr emyn ydy Salm 96. Canwch i'r arglwydd gan newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. A dowch i ni wneud hynny felly trwy gyfrwng emyn rhif 24. Amen.
glywed yr ynfyd yn ei galon, nid oes diw. Gwna'n weithredoedd llygredig a ffiaidd, nid oes un a wnadd ei oni. Edrychodd yr arglwydd o'r nefoedd ar ddynolryw, i weld a oes rhywun yn gwneud y ddoeth ac yn ceisio Duw. Ond mae pawb ar gyfeilior, ac mor llygredig a'i gilydd, nid oes un a wnadd ei oni, nac oes dim un. Onydd ar ostyngyr y gwneithurwyr drygioni sy'n llyncu fy mhobol fel llyncu bwyd, ac sydd heb alw ar yr arglwydd. Yno byddant mewn dychryn mawr, a fod Duw yng nghanol y rhai cyfiawn. Chwi watswar cyngor yr angenus, yr arglwydd yw ein oddfa. O nad o'i gwaredigaeth i Israel o Seion. Pan adfer yr arglwydd lwyddiant i'w bobl, fel lawen ha Jacob, fe orfoleddo Israel. Diolch i Dewi am y darlleniad yna. Mi edrychwn ni chydig bach yn fanylach arno fo yn nes ymlaen. Chydig drost flwyddyn yn ôl i rhain a chi oedd yno, mi gawson ni gwmni Carwyn Graves o Gymdeithas Cyfieithu'r Beibl Wycliffe, Ionawr 2020. Mae'n teimlo'n bell yn ôl, ac mae o'n teimlo fel byd gwahanol erbyn hyn. Mi ddoth Carwyn ata ni i rannu chydig bach am waith y gymdeithas ono sydd yn cyfieithu y Beibl i ieithoedd brodorol ar draws y byd. Ac o'n i'n meddwl bys ni'n cymryd y cyfle bore yma i roi rhyw ddiweddariad bach i chi ynglyn â un o brosiecta Cymdeithas Wycliffe. A hynny oherwydd mod i wedi gweld, mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi hefyd yn derbyn llythyrau neu negeseuon neu e-byst gan wahanol elusennau'n sôn am ei gwaith nhw. A digwydd bod dros yr wythnosau dwytha mi nes i dderbyn un gan Wycliffe yn cyfeirio'n benodol tuag at y llwyddiant oedden nhw wedi gael yn cyfieithu y Testament Newydd i iaith, wechwch chi fi gael trio dweud hwn yn iawn, gwergico, pobl gergagi sydd yn byw yng ngwlad Chad, a mae Chad yng nghanolbarth gogledd Affrica. Just i slaw anialwch y Sahara, os ydych chi'n meddwl yn ddaearyddol felly. Ond mae'n debyg bod y prosiect i gyfieithu y Testament Newydd i'r iaith frodorol yma, a mae'n debyg 50,000 o bobl yn siarad yr iaith gwergico. Mi gychwynnodd y prosiect 28 mlynedd yn ôl i gyfieithu'r Beibl yn eu hiaith nhw. Ac yn 2020 y gorffennwyd y gwaith nhw. Ond wrth gwrs, fel ac yr ydyn ni yn gorfod wynebu problemau yn sgil argyfwng haint Covid, maen nhw yn union rhyw fath ar gyfandir Affrica, ac felly mi o'na chydig bach o oedi cyn iddyn nhw gael y Beibla yma yn ei dilo. Ond mi ddangosai chydig bach o lyniau i chi o'r digwyddiad pan roddwyd Beibla yma allan. Dyma chi. Ac hyfryd gweld bod yna 2,000 o bobl wedi cael y Beibla yma. A bod nhw wedi dotio wrth gwrs oherwydd i bod nhw am y tro cyntaf wedi gallu darllen y Testament Newydd, darllen gair Duw yn ei iaith ei hunin. Felly da ni yn rhoi clod i Dduw am genedl neu llwyth, ond pobl a iaith arbennig wedi cael gair Duw yn ei iaith frodorol ei hunin. A da ni eto isio cofio am waith Cymdeithas y Beibl a Cymdeithas Beibl Wycliffe hefyd yn gwneud y gwaith allweddol yma o gwmpas y byd. Ond digwydd bod wrth i mi fod yn ystyried y newyddion gwych yna o Chad, a mi fyswn ni'n dweud cyd-digwyddiad o'n i bai bod rhywun yn credu bod Duw ar waith a nad os na ffasiwn beth a cyd-digwyddiadau gwag. O fewn chydig ddyddiau i glywed y newyddion bendigedig yna am gyfieithu y Beibl i'r bobl arbennig yna'n Chad, mi glwys i hefyd newyddion gan Gymdeithas y Beibl. Cymdeithas y Beibl yn rhannu bwletin diweddar yn sôn am waith cyfieithu yn wlad sydd yn
agos at Chad, gwlad Nigeria a'n Affrica. A nid newyddion mor llawen oedd na fanno oherwydd sôn oedd Cymdeithas y Beibl am ymosodiadau ar Gristnogion yn Nigeria gan derfysgwyr Boko Haram. Ac mae'n debyg bod yna rai o gyfieithwyr Beibl yn Nigeria wedi cael eu lladd gan yr ymosodiadau yma. Felly eto, da ni am gofio wrth i ni weddio, nid yn unig am waith Cristnogion a Cymdeithas y Beibl mewn rhannau fel Nigeria a Chad, ond am y bygythiad maen nhw'n ei wynebu am Gristnogion sydd yn wynebu erledigaeth afiach, a hefyd yr effaith mae hynny'n gael ar deuluoedd sydd wedi colli anwyliaid. Felly, da ni am gael cyfle rwan i weddio hefo'n gilydd, lle fyddwn ni wrth gwrs yn cofio'r pethau yma, ynghyd â cyflwyno yr hyn sy'n digwydd yn ein gwlad ni i'r arglwydd. A wedi hynny, mi fyddwn ni'n cael yn ail ddarlleniad am heddiw. Salm 15 fydd honno, a Beryl Morris o Genberain fydd yn darllen i ni. Ond cyn i ni weddio, dwi eisiau rhoi gair bach o rybydd i unrhyw un ohonoch chi sydd efo chydig bach o ffobia adar. Y llun yn dod pan fyddai'n gweddio fydd llun o dderyn, felly os ydych chi'n licio adar, waeth i chi gau eich llegu drwan. Ond dowch i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw Tad, da ni yn diolch i ti am dy ras, am dy gariad, am dy ofal drosta ni o ddydd i ddydd. Arglwydd, da ni'n diolch sut mae dy fab annwyl Iesu Grist wedi dod i'r byd i fod yn gymod rhwngtha ni yn yn pechod a titha o Dduw sanctaidd, wrth iddo fo gymryd yn lle ni ar y groes, wrth iddo fo gymryd yn pechod a'n gwarth a'n cwylydd ni arno fo'i hun, a choncro'r gelyn wrth farw ac atgyfodi i roi gobaith tragwyddol i bawb sydd yn edifarhau ac yn troi at Grist mewn ffydd. Da ni diolch i ti am waith yr ysbryd glân sydd yn bywio cau ni yn yn ffydd, sydd yn rhoi ysbryd o ddiolchgarwch, o eiddgarwch, yr syched yna am dy nabod di ac am dy wasanaethu di yn y byd, wrth garu pobl, wrth rannu dair di, wrth ddyheu am dy weld di ar waith y mywydau mwy a mwy o bobl. Diolch i ti o Dduw Tad, pan ydyn ni'n wan, pan ydyn ni'n anghennus, mae ti ydy'r tad nefol sydd yn gofalu ac yn caru. Fel y dudodd Crist ei hun yn y bregath ar y mynydd, edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medi nac yn casglu ysguboriau, ac eto y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chi yn llawer mwy gwerthfawr na hynny. Da ni diolch felly am gysur yr Efengil, ac am yr hyder y gallwn ni gael yng nghyfiawnder Crist ac yn heyrnas Duw fydd yn dod, yn gyflawn, ac y bydd yna dragwyddoldeb, heb wylo, heb boen, heb farwolaeth bellach. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di'n atgyfnerthu yn hyder ni am disgwyliad ni am y dydd hwnnw, ac y bydd yr edrach ymlaen yna at gael gweld Crist wyneb yn yn ysbrydoli ni yn bywyd o ddydd i ddydd yn ystod y cyfnod anodd yma. Ac wrth gydnabod yn gwendid a'n pechod, arglwydd, da ni hefyd yn gweddio am adnewyddiad trwy ysbryd glân di. O arglwydd, rhoi ni y dyhead yna am fod yn sanctaidd, y syched yna am weld cyfiawnder ar hyd a lled y ddeiar, ar ei thair di gael ei bregethu a'i rannu ac ar ei bobl o'r newydd ddod i gredu ac i gael bywyd tragwyddol am addeiant trwy ffydd yn Iesu Grist. Da ni'n gwybod mor rymus ydy grym pechod, da ni'n gwybod arglwydd gymaint o ddinistyr mae o'n gallu achosi, ond cadw ni rhag anobeithio. Gnau ni i redag at groes Calfaria ac mewn gweddi at y gwaredwr sydd yn gwrando ar yn gweddia ni ac sydd yn parhau i eiriol drosta ni. Ac o Dduw, yn y dyddiau yma, da ni yn gweddio drost bobl sydd yn parhau i frwydro yn y cyfnod tywyll yma, boed nhw'n gweithio yn yr byd iechyd a gofal, boed nhw'n gweld dinistyr, pobl yn marw, pobl yn
yn sâl ddifrifol hefo Covid, da ni'n cyflwyno nhw i gyd i dofal tyner di. Fel ag yr ydyn ni yn gweddio dros rai sydd mewn gwaith, lle mae sefyllfa nhw wedi gorfod newid dros nos, lle maen nhw'n poeni am y cyllid y bydd gynnyn nhw i fwydo i teuluoedd. Da ni'n gweddio dros yr amgylchiadau yma i gyd, nid yn unig yng Nghymru, ond ar draws y byd. Ar gwyd wrthyn ni glywed am waith cyfieithu'r Beibl yn Affrica, da ni'n gweddio am gyflwr iechyd yn y gwledydd ar y cyfandir enfawr hwnnw. Y byddi di yn sicrhau bod yr brechlyn, da ni'n diolch amdano fo, sydd ar gael yn cael ei rannu yn ein gwlad ni, y bydd o yn llawer cynt yn cael ei rannu ar draws y byd i gyd, ac yn enwedig felly i'r gwledydd tlota. A da ni'n llawenhau am waith Cymdeithas y Beibl a gwaith cyfieithwyr Beibl Wycliffe. Diolch i ti Arglwydd am y trysor ag ydy dair di mewn ieithoedd brodorol. Neu di hwyluso gwaith yr elusennau yma a galluogi dy bobl di sydd yn derbyn y gair yn ei hiaith i hunin i gael hyder o'r newydd trwy'r ysbryd glân i'w rannu fo a'i teuluoedd, a'i ffrindiau, a'i cymdogion. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n byd i ti felly, yn gofyn gwneler dewyllus di, megis yn y nef, felly ar y ddaear. O Arglwydd, teir nasa, a boed i ni weld Iesu Grist yn ogoneddus fel y brenin a'r gwaredwr sydd yn heiddi pob clod a mawl. Maddai ni felly bob pechod a bai. A bydd ar waith yno ni, bydd ar waith trwom ni yn y byd, am yn bod ni'n cyflwyno'n hunin ac yn gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Y 15fed Salm. Arglwydd, pwy a gaiff aros yn dy babell? Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Yr un sy'n byw yn gywir yn gwneud cyfiawnder ac yn dweud gwir yn ei galon. Un nad oes malais ar ei dafod, nad yw'n gwneud niwed i'w gyfaill, nac yn goddef enllib am ei gymydog. Un sy'n edrych yn ddirmygus ar yr ysgymyn, ond yn parchu rhai sy'n ofni'r arglwydd. Un sy'n tyngu i'w niwed ei hun a heb dynnu nôl. Un nad yw'n rhoi ei arian am log, nac yn derbyn cildwrn yn erbyn y diniwed. Pwy bynnag a wna hyn, ni symudir byth. Mae'r pandemig dwytha yma wedi amlygu y gorau a'r gweitha o'r ddynoliaeth. Nid yng ngeiriau fi, ond dyfyniad o eiddo pennaeth y sefydliad iechyd y byd, y World Health Organisation, yn ei cynhadledd flynyddol mis Mai y llynedd. Ydych chi'n cytuno? Y gorau a'r gweitha o'r ddynoliaeth. A dwi'n siŵr y bysach chi'n gallu deud yr un peth am gyfnodau o ryfel, yn wir mewn unrhyw gyfnod o argyfwng a deud y gwir. A dyna'n union da ni'n ei weld yn y Beibl ynde. Dynoliaeth fel ac yma hi yn cynnwys esiampla hyfryd o ddaioni, ffydd a chariad, ond hynny ochr yn ochr â drygioni, trais a'r aniwioldeb mwyaf ffydd. Yr wsos dwytha, os ydych chi'n gwrando yn astyd wrth i ni fyfyrio ar Salm 8, mi nes i ddeud bod y ddynoliaeth yn wych ac yn warthus, ac y bysa ni'n ystyried hynny wsos dwytha a wsos yma. Ac wrth i chi wrando ar y ddwy Salm 14 ac 15 heddiw, mi welwch chi be o'n i'n feddwl wrth sôn am hynny. A tra oeddan ni wrthos dwytha yn ystyried y Salm 8, mi nathon ni ganolbwyntio ar y ffaith bod Duw yn cofio'i bobl, a bod hynny wedi cael ei ddangos yn glir iawn wrth i Iesu Grist ddod i'r byd. Ond heddiw, wrth i ni ganolbwyntio ar Salm 14, da ni'n cael darlun tywyll iawn o'r hyn sy'n digwydd pan mae'r ddynoliaeth yn anghofio i creawdwr, ac yn byw i bywydau lle nad ydy'r arglwydd Dduw yn cael unrhyw fath o ddylanwad ar eu penderfyniadau ac ar eu ffordd nhw
o fyw. Yn ôl dechrau Salm 14, ffwl neu ynfyd ydy'r un sy'n deud yn ei galon nad oes Duw. Ac yna mae fywyd o'i gyd yn cadarnhau hynny trwy ddangos hunanoldeb, anghyfiawnder a chamdriniaeth o'r anghennus a'r diwiol. A mae yna rybydd i chi a finna yn y geiriau yna bora yma yn does. Achos tydi'r darlun ag awn ni yn Salm 14 ddim wedi cael ei gyfyngu i anghredinwyr cyhoeddus yn unig. Hynny di, pobl sydd yn deud ar goed tydw i ddim yn credu mewn Duw. Sylwch, dweud yn ei galon nid oes Duw, mae'r rhai sy'n cael ei disgrifio yn Salm 14. Felly mi allan nhw'n hawdd iawn fod yn ymuno mewn addoliad cyhoeddus ac yn datgan hefo'u gwefusa bod nhw yn credu. Yn wir yng nghyd-destun Salm 14 a chyfnod yr Hen Testament, prin iawn fysa unrhyw un fysa'n dweud nad oedden nhw'n credu mewn Duw o ryw fath. Ond, be mae'r salmydd yn ei ddeud ydy mae'r ffordd maen nhw'n byw i bywydan bradychu yr hyn sydd yn digwydd yn eu calonna nhw go iawn. Ac os cofiwch chi ddysgeidiaeth Iesu Grist yn y bregath ar y mynydd, dyna oedd o'n ei ddeud hefyd ynde. Yr egwyddor bwysig honno o adnabod coeden yn ôl i ffrwyth. Felly dychmygwch, os ym angen i chi ddychmygu, mae o'n eitha gwir, tydw i ddim yn llawer o arddwr. Ond mae gen i goedan yn tyfu yn yr ardd. A dwi'm yn siŵr iawn pa fath o goedan ydy hi. Be sy rhaid i mi wneud? Wel, dyddi yma, mi fysach chi'n gallu tynnu llun i a mynd ar y we ac yn y blaen. Ond yng nghyfnod yr Hen Testament, be fysa rhaid i chi wneud? Disgwyl i ffrwyth dyfu ar y goedan. Ac yna, mi fyddwch chi'n gwybod i sicrwydd a'i coedan Cyrryn Stion neu coedan fala ydy hi. A be mae Iesu'n dweud am bobl, yn benodol yn Mathew 7 am broffwydi ffug, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Does na'n posib i ni fod ymhell o ddiw yn yn calon a trio ffigio hynny heb iddo fo ddangos i hun yn bywyda ni. Ac felly wrth i ni fyfyrio bore yma ar Salm 14, y cwestiwn naturiol sy'n codi ni ydy, beth sy'n cael ei ddangos yn bywyda ni, neu trwy y ffordd da ni'n byw yn bywyda. Ond ella bod hwnna'n gwestiwn anodd i atab dyddi yma, lle mae yna gymaint o gyfyngiadau ar be allwn ni wneud a lle allwn ni fynd. Ond be am i ni ofyn o mewn ffordd wahanol a gofyn, be da ni'n hiraethu amdano fo ar hyn o bryd te? Ydych chi yn ymwybodol bod na syched am gyfiawnder, syched a chariad tuag at ddiw a'i nabod o'n well, a cael ei wasanaethu fo yn y byd mewn diolchgarwch? Ydych chi'n profi hynny yn eich bywydau chi? Neu ydy Duw yn rhywun ydych chi'n ei gydnabod bob hyn a hyn pa mae rhaid, ond mae gweddill eich bywydau chi'n cael ei fyw fel tasa fo ddim yn bodoli? Ond sylwch, fel mae Salm 14 yn deud, dydy'r drigionus ddim yn ceisio Duw nac yn galw arno. Dim diddordeb yn ei ddoethineb o sut mae byw yn bywyda o ddydd i ddydd. Os ydych chi yn dymuno colli pwysa neu fita yn iachach, diolch yn ddrwg o beth i chi fynd i chwilio am dips ar y we a sgwrsio hefo pobl eraill sut mae gwneud hynny. Ond mwyn gweld gwahaniaeth, mi fydd yn rhaid i chi wneud rhywbeth amdano fo yn y pen draw yn bydd. Mi fydd rhaid i chi newid pethau am eich bywydau. Boed hynny'n fita llai o siocled, gwneud mwy neu cychwyn ymarfer corff neu gyfuniad o'r ddau. A mae'r un ffordd yn bywydau ni. Os ydym ni eisiau byw fel Cristnogion, os ydym ni eisiau dilyn Crist a tyfu i'w adnabod o'n well a'i wasanaethu fo'n fwy ffyddlon, yna mae rhaid i ni weithredu ar hynny. A dyna pam, wrth gwrs, mae darllen y Beibl a gweddio wedi bod yn rhan mor ganolog o fywyd Cristnogion drost y canrifoedd. Os ydym ni eisiau byw yn ôl y ffordd mae Duw am i ni fyw mewn perthynas efo fo, sut mae posib i ni wneud hynny os nad ydym ni
yn darllan i air o yn gyson, neu yn troi ato fo mewn gweddi yn gofyn am gymorth o ddydd i ddydd. Wrth i ni ddarllan geiriau y salmydd yn adnod 2 a 3, mae yna ddisgrifiad penodol yn cael ei roed. Edrychodd yr arglwydd o'r nefoedd a'r ddynolryw i weld a oes rhywun yn gwneud yn ddoeth ac yn ceisio Duw. Ond y mae pawb ar gyfeiliorn ac mor llygredig a'i gilydd, nid oes un a wnadd aioni, nac oes dim un. Ella bod chi'n clywed y geiriau yna, ddech chi'n meddwl, dal an i wan. Mae hwnna'n disgrifiad eitha eithafol, tydi pawb ddim yn ffitio'r disgrifiad yna. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n darllen y salm gyfa, mi ydyn ni yn cael disgrifiad o'r drygionus a'r cyfiawn. Yr ynfyd sydd yn gwadu bodolaeth Duw a rhai anghennus y mae'r arglwydd yn noddfa iddyn nhw. Ond be mae'r salm yma yn helpu ni i wneud ydy mynd at y sylfaeni ynde. Mae'n rhoi syniad i ni o ddyfnder pechod a'r broblem enfawr y mae pawb ohonan ni yn ei wynebu oherwydd yn cyflwr ni. A nid dim ond y salmydd sydd yn gwneud hynny, achos os ydym ni'n troi at y Testament Newydd ac yn edrych ar eiriau Crist, be welwn ni? Os ydych chi'n gwrando rhai pobl, ydych chi'n troi at Iesu Grist a mae o yn llawn gras a chariad a thrigaredd sy'n golygu bod o'r rhywsut yn brwsio drost bechod ac anghyfiawnder, ond darllenwch chi eiriau Crist ei hun, dim o'r fath beth. Di Iesu ddim yng nghanol pobl ac yn dweud, pidwch y poeni, na ni gwneud y camgymeriadau weithiau, anghofiwn ni am bob peth. Meddyliwch am rhai o eiriau Iesu yn y bregath ar y mynydd. I'r rhai hynny fasa'n deud yn hunan gyfiawn, wel dwi erioed di lladd neb. Mae Iesu yn deud, ond da chi di teimlo dicder tuag at bobl eraill. Da chi di sarhau pobl sydd i'ch brifo chi, os nad ar dafod wrth ddefnyddio geiriau, da chi di meddwl y pethau yna yn eich calon. Felly mae gwreiddyn pechod a drygioni yn calonna ni gyd mewn un ffordd neu gilydd. A mae Iesu yn amlygu hynny mwyn dangos i ni gymaint yr ydym ni angen am faddeuant, am fywyd newydd, am yr ysbryd glân sydd yn galluogi ni frwydro yn erbyn y pechod hwnnw sydd yn calonna ni gyd yn naturiol. Yr wsos dwytha yma, mi oedd y diwrnod cofio yr Holocaust. Dim Merchar, dwi'n meddwl oedd o'n de. A mae wastad yn anodd iawn gwybod sut da ni fod i ymatab i goffau rhywbeth mor erchyll a'r hil-laddiad yna yn ystod yr ail ryfel byd. Hynny ydi, os ydy rhywun yn crybwyll yr Holocaust neu natiaeth mewn trafodaethau ar y we, mae'n cael ei weld fel bod yn eithafol a bod chi wedi colli y ddadl. Ond mae o'n wendid mawr i ni os ydym ni yn trio esgusodi rhywbeth fel yr Holocaust a dweud, wel, mi ddigwyddodd o flynyddoedd lawer yn ôl. Ydy hwnna yn dal dŵr achos mae yna nifer o'n gwrandawyr ni bore yma sydd wedi byw trwy'r cyfnod hwnnw. Ne, mae o'n gallu cael ei esgusodi trwy dweud, mewn gwlad arall ddigwyddodd hynny. Ond os ydym ni wir yn edrych ar hanes ar draws y byd, mae pob cenedl, pob ymerodraeth wedi gwneud pethau erchyll i'w cyd-ddynion a merched. A nid dim ond estalwm oedd o'n digwydd. Mae'r Dr. Ionawr wedi sôn yn ddiweddar am hil-laddiad yn Rwanda yn ystod fy mywyd i yn y 90au, a beth sy'n digwydd yn China, yng Ngogledd Corea heddiw, lle mae pobl wahanol yn cael eu trin yn erchyll. Nid pobl arbennig sydd yn gwneud pethau ofnadwy, mae reddf i wneud pethau difrifol yno ni gyd, pechod mae o yno ni. A phan ydym ni'n ystyried Salm 14 a dysgeidiaeth gweddill y Beibl, mae'n ddiddorol sylwi bod yr apostol Paul yn dyfynnu rhan o Salm 14 yn rhydedd benod i lythyr o at yr Rhufeiniaid, lle mae o yn esbonio grym pechod a barn Duw ar yr holl fyd.
Mae Paul felly yn defnyddio y disgrifiad yma'n Salm 14 fel ffordd i egluro wrth bobl nad oes na neb ohono ni yn ddigon da i achub yn hunin trwy'n gweithredoedd. Be bynnag ydy'n cefndir crefyddol ni, boed ni'n Iddewon neu yn genhedlaeth. Tydi'r daioni sydd mewn dynoliaeth ar ei ben ei hun ddim yn ddigonol i ni ddod at y Duw sanctaidd. A dyna lle mae gras a chariad Duw trwy Iesu Grist mor hanfodol. Lle da ni'n bechadurus, yn euog ac yn wan, mae Iesu Grist yn ei gariad a'i gyfiawnder yn achub ac yn gwneud pethau'n iawn rhwng y pechadur a Duw. Dyma'r adnodau o Rhufeiniaid 3, adnodau 22 a 23 yn Beibl.net. Paul yn dweud, mae'r un fath i bawb, am fod pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau hunain. Duw sy'n gwneud y berthynas yn iawn. Dyma ydy'r hodd Duw i ni am fod y Meseia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni'n rhydd. Neu cyfeithiad Beibl Diwygiedig, gan ras Duw ac am ddim y maent yn cael ei cyfiawnhau trwy'r prenedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Felly wrth i ni fyfyrio ar y disgrifiad tywyll hwnnw yn Salm 14, mae o'n yn annog ni bron i droi at Iesu Grist mewn edifeirwch a dweud, dim yno ni'n hunin mae'r atab, ond trwy'r hyn mae Duw wedi rhoi yn rodd i ni yn ei ras. Ac wrth i ni orffan, dwi eisiau crybwyll yn sydyn y Salm 15 y glwson ni yn cael ei darllen hefyd. Yn fama, da ni'n cael darlun o'r hyn mae Duw isio i weld ymhlith y bobl mae wedi greu. Y bobl fydd yn cael mwynhau presenoldeb Duw. Gwrandwch ar y geiriau. Arglwydd pwy a gaiff aros yn dy babell, pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd, yr un sy'n byw yn gywir, yn gwneud cyfiawnder ac yn dweud gwir yn ei galon. Un nad oes malais ar ei dafod, nad yw'n gwneud niwed i'w gyfaill, nac yn goddef enllib am ei gymydog. Da ni'n darllen y disgrifiad hyfryd yna o sut y dylia pobl yr arglwydd fod, a da ni'n gofyn, wel, pwy ohono ni gaiff aros yng nghwmni Duw felly? Pwy sy'n mynd i gael yr hawl, pwy sy'n wedi byw fel yma mwyn cael byw hefo'r arglwydd yn ddisymud am byth? Yr ateb wrth gwrs di fel ag yr ydan ni'n naturiol yn pechod, neb ohono ni obaith. Ond, newyddion da, Cristnogaeth, pen llanw, cariad a thrigaredd Duw yn y Beibl ydy trwy ymddiried yn Iesu Grist, yr un fu farw am yn pechoda ni, mi gawn ni dderbyn o ras a maddeuant Duw, nad ydyn ni'n heiddi hynny wrth i ni bledio arno fo ac ymddiried yno fo, mi gawn ni dderbyn o'i heilioni fo. Ac ar sail be mae Crist wedi wneud i fywyd cyfiawn o a'i farwolaeth o, mi gawn ni'n derbyn i bresenoldeb Duw am byth. Felly wrth i ni fyfyrio ar y salma yma, be allwn ni wneud? Cydnabod yn pechod a'r drygioni sydd yng nghalon pob un ohono ni. Ffoi oddi wrth y caethiwed yna wrth i ni droi at Iesu Grist mewn ffydd a diolch i Dduw gweitha yn pechod a'n drygioni. Trwy ras yn Iesu Grist, mae yna obaith am fywyd newydd, gobaith am nerth o'r newydd trwy'r ysbryd glân i frwydo dros gyfiawnder ac yn erbyn y pechod sydd yno ni. A dwi am orffan felly trwy ddyfynnu darn o lythyr cyntaf Pedr a'r disgrifiad yn yr ail bennod o'r arglwydd Iesu Grist. Yng ngeiriau'r ysgrythyr, ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun, Iesu Grist, a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau a byw i gyfiawnder. Trwy ei archoll ef y cawsoch iachad. Clod a diolch i Dduw am hynny gyd. Amen. Diolch i chi gyd am ymuno yn moliant y bore yma.
Gobeithio bod chi wedi cael bendith ac y cewch i fendith yn myfyrio ar air Duw dros yr wsnos sydd yn dod. Cofiwch, os ydych chi eisiau ymuno, bydd yna gyfarfod gweddi ar y Zoom am 8 heno, a mi allwch chi ymuno trwy'r ddolen ar wefan eglusibroaled.com. A da ni'n mynd i orffan y bore yma yn gwrando eto neu'n canu y can gyfoes ddiweddar sydd yn ffefryn gan nifer ohonoch chi, ond rhyfedd be ydych chi yn ei ddysgu ar y we. Ond sydd debyg, mis yma yn dathlu phen-blwydd yn 20 oed. Y gan wreiddiol yn Saesneg oedd In Christ Alone gan Keith Getty a Stewart Townend. A mae debyg gafodd ei chyfansoddi 20 mlynedd yn ôl, a da ni am wrando ar gyfieithiad Watkin James o'r emyn yma sydd yn rhyfeddu at waith Iesu Grist. A gwrandwch yn arbennig ar eiriau yr ail bennill. Yng Nghrist ei hun fe wisgodd gnawd, diwdod yn atsgas gan y byd. Cyflawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfiawnder Duw a chariad drud. Fe hoeliwyd holl wrth ryfel dyn, wrth groesbren yn ei gorff ei hun. Yr iawn difai dros bechod yw, yma trwy heiddiant Crist rwy'n byw.